Awe nos ta tratando e ley di investeringsfonds di fondo di inversion cu Minister Geoffrey Wever ke cria un fondo di inversion. Nos a bisa den nos primera tanda cu nos ta totalmente contra e proceso, e manera cu e ley a wordo hinca den otro, pasobra e ley ta link directamente cu e Rijkswet Hoffa y ta como si fuera Minister Geoffrey Wever ya caba a dicidi pa nos den Parlamento cu e Rijkswet Hoffa ta un realidad. Nos no a trata e landsverordening local ainda, pero el a asumi cu Parlamento ta acepta, ta bay di acuerdo cu e Rijkswet, pasobra el a bisa cu e voeding, e rentebesparing cu e Rijkswet Hoffa ta bay duna pais Aruba, e ta hinkele den e fondo di inversion. Anto nos a cuestione riba esaki, pasobra con por ta posibel cu un minister serio, responsabel ta asumi cu Parlamento ta na fabor di Rijkswet Hof? E minister a bin sinta riba nos stoel, pasobra el a hink'é den e memoria van toelichting, pasobra e memoria van toelichting ta textualmente ta papia palabra hopi cla, cu parti di e, of parti no, e rentebesparing ta bin den e fondo, esey ta wordo usa pa inversionnan den proyecto. Anto e otro preocupacion nos tin cu nos a cuestion'é tambe ta, inversion pa ken? Pasobra algun siman patras tabata tin un compania Hulandes cu haci un presentacion den Parlamento di Aruba riba e Agri Innovation Park, un proyecto ambicioso cu nan tin hunto cu Minister Geoffrey Wever di Agricultura. Ora nos a puntra e compania Hulandes aki di unda e financiamento ta bin, nan a contesta nos cu gobierno ta bay yuda nan financia proyecto aki. Naturalmente nos a puntra ori Cuanto gobierno ta bay financia, cuanto gobierno ta bay inverti? Nan contesta tabata 25 miyon florin. Anto e tristo di esaki ta cu gobierno ta bay yuda un compania Hulandes cu 25 miyon florin pa un Agri Innovation Park. Anto nos agricultornan local, nos propio hendenan, tin cu bay huur e casanan cu ta bay cultiva y planta den nan pa 10 mil dollar pa luna. Ke men bo tin 25 miyon florin pa un compania Hulandes, Anto e Arubiano, e homber chikito, e kunukero ku ta pidiendo ayudo finansiero pa añasnan, bo ta kobr'é 10.000 dòler pa luna. Anto esei ta dos motibunan prinsipal ku nos ta kontra di e lei aki, pasobra nos ta di opinion ku sikiera trata e lei aki mes, lo mester a warda e debate públiko di e Rijkswet Hof a tuma lugá, wak kiko e desishon final di Parlamento ta, anto e ora kontinuá ku e proseso aki. Pero awor el a. Loop vooruit, el a asumí ku tin sosten den Parlamento pa e Rijkswet Hof, anto el a hinkié den su lei. Anto mi no ta kere esaki ta demostrá rèspèt ku un minister lo mester tin pa Parlamento.